Periksa ini torang. Apa gaki kira torang pe apa, Bang? Oma, tanggal 30 September. September, Oma masih diantar pa ade pi skolah. Ya. Ya, pagi. Masih pagi. Baru pulang dari skolah, pulang. Ada ba apa di rumah? Bermain atau tanggal 30 itu? Bermain, no. Oh. Bermain, makang. Ke susah mo makang dia memang waktu kecil. Oh, malas makang. Malas makang. Susah kurang. Kalo, aduh, aduh, jaga cerita kita pa opa. Kalo kita mo suap makanan pa dia, kong nyanda abis, makanan sedap-sedap to, ayam apa, mo suap pa dia kong nyanda abis. Kita makang depe sisa, sayang mo buang. Iyo, iyo. Kong apa dia bilang? "Eh, Alpia sama dengan keranjang sampah." Iyo. Wah, ibu tatawa dia. Kita bilang, "Ibu sayang mo buang." Oh, ibu bilang apa? Lepas to. Iyo, dia bilang, "Iyo, bagus Alpia. Mo buang." Ah, kong depe sore, sore tanggal 30, sapa ada kase mandi? Apa? Dia mandi sendiri? Kalo mo mandi torang dua. Di bak, ada bak besar begini, kong, Bapa, kalo mo mandi torang dua, oma batelanjang, dia batelanjang. Telanjang torang dua, bacolo di bak. Oh. Heeh, bamae. Kong itu no, bapa dapa dengar, ibu dapa dengar, torang dua di kamar mandi itu, di bak, ada bak. Kong torang dua mandi sama-sama, cuma waktu itu kok, aduh. Mandi, mandi torang dua di bak. Lama torang dua di. Tanggal 30, tanggal 30 sore. Pokoknya mo mandi torang dua, iyo. Tanggal 30 sore. Heeh, mandi di bak. Bak. Abis mandi belajar atau apa? Abis mandi, nyanda belajar, Bapa. Menyanyi dulu, menyanyi, deng itu main-main deng. Nyanda tau mo bilang apa, ya, les tawe makata. Tu, waktu tanggal 30, ada tidor jam berapa? Kita? Deng ade. Ade, ade. Heeh. Waktu tanggal 30 itu kita, kan kita lebe, karena kita sonde jaga menangis-menangis, Bapa. Nde, kita tidur lebe dulu di kamar tamu. Ah, jam berapa? Iya. Kita tidur barang jam 8, jam 7. Karena kita menangis. Nyanda makang. Menangis di kamar kita. Jadi, serta ni kita nda tau lagi Yanti kalo badekat pa kita di kamar jam berapa kita nintau, karena kita so tidur. Cuma ade belum tidur. Ade lama tidur. Kong dia mo tidur di torang tiga pe tampa tidur kosong to. Karena kita so tidur di kamar tamu deng Yanti. Jadi dia tidur dengan ayah, dengan mama di kamar. Karena kosong. Oh. Karena torang tiga pe kamar kosong to, nyanda ada orang, Alpia so tidur di kamar tamu. Kamar tamu deng Yanti. Kita tidur, kita memang. Jadi ibu itu no, depe tanda-tanda. Sapa ada kase bangong? Kase bangong? Tu waktu ada. Oh, kage. Oh, kage. Dor, dor. Ada gang begini, kong ada bufet-bufet, kong di atas bufet itu segala pajangan bapa itu kalo dari mana-mana, kenang-kenangan dari, kita kira itu barang itu jatuh. Nintau tu tembakan di pintu. Jadi kita kage bangun. Ih, dapa dengar, so dapa dengar memang tembakan. Jadi sama dengan diatur, Bapak kasihan, sama deng, ya. Jadi, saya tako mo buka pintu. Nyanda kunci pintu, nyanda pernah kunci pintu kalo mo tidur, biar saya tako mo buka kage, dikira Pak Nas kong mo, itu perhitunganku memang betul. Di situ itu memang memoriku itu, saya takut mo buka pintu kage dorang itu dapa lia itu. Kong kita mo maso kolong tempat tidur, tako lagi, nanti dikira Pak Nas basembunyi di kolong tempat tidur, kong dorang mo tembak. Jadi lebe bae lompat dari jendela. Lompat dari jendela, kita pe otak ini mo telepon itu ibu pe kaka, ibu pe ade, Terus mo telepon Worang. Om Worang kepala staf pribadi di rumah. Oh. Om Worang. Oh, baik sekali. Waktu balompa dari jendela deng Yanti? Deng Yanti, torang dua. Jendela orang Belanda kan tinggi-tinggi, kong memang tinggi. Waktu torang di ambil film itu. Kiapa Yanti ndak cerita dang? Ya? Di koran kita ada baca Yanti ndak cerita. Oma ada balumpa dari jendela. Dorang sama-sama dua orang. Dia so lupa. Lupa. Yanti so lupa, sto, eh. Yanti? Heeh. Lupa tantu. Dia kwa masih SMP sto dia, kelas 3. Padahal dua orang da balumpa to, da balumpa. Oh, torang dua, heeh, kong kita pegang-pegang depe tangan. Manusia kong sadiki jo. Tentara. Itu dulu dibilang pemuda rakyat. Karna tentara di blakang begini, dorang so ambe to itu senjata. Ada tentara jaga di blakang di pohong mangga di mana gerasi. Kong dorang so lucuti semua. Itu ambe, itu apa, itu senjata. Jadi dinas waktu itu bukan Pierre, kasiang, Hamdan, polisi. Orang Batak, apa orang Sumatera, orang Palembang, ada orang Hamdan, Om Hamdan. Dinas, bukan Pierre. Pierre tidur. Cuma dapat dengar itu tembakan, dia bangun, persis torang dua di sana, di sebelah. Ah, torang dua lari, kong kita tanya mati pa Pierre, "Pierre, ada apa?" Oh, kong Pierre ada bilang, "Diam, maso kolong tempat tidur ngoni, kamu dua." Ah. Oh, tempat tidur. Kita dari tanya pa Pierre begitu, langsung di, apa itu, telepon. Ada telepon di muka rumah tu. Ada apa begitu, ada apa, regel. Oh, iya. Regel. Kong Pierre taru Bren di atas regel. Kurang Om Hamdan larang, "Jangan buang tembakan," karena dia lia di sana banyak skali, banyak skali di sana itu oto, apa, truk itu, semua. Mar, Oma ndak pernah tau kalu dorang itu PKI? Oh, nintau. Nintau, eh. Nintau, nintau. Sedang Pierre juga nintau. Oh, dengan Pierre nintau, eh. Torang nintau, bapak juga nintau. Oh, bapak nintau. Torang di rumah nintau. Cuma ibu sto ada bayangan. Ada bayangan ibu memang orang jahat, nah. Ah, jadi setelah dari pos polisi, dari pos itu? Di pos itu, oh, dorang so ambe semua itu. Sampe itu penjaga itu di sana. Jadi setelah dari baku dapa deng Pierre, kong... Sapa? Abis baku dapa deng Pierre, Sapa? Oma? Oma. Nyanda. Kong dia mo taru, kita dapa lia dia taru. Dia pake kolor cuma di tidur. Kong dia maso di kamar, pake itu celana deng kos. Oh, itu kos itu kita kena. Baru dia taru Bren. Om Abdullah dari blakang, mar dorang nyanda apa pa Abdullah, cuma Om Abdullah kan banyak, eh, Om Hamdan. Badiam to. Oh, iya, iya. Nyanda. Jadi, dapa lia Pierre, Om Hamdan dapa lia Pierre itu taru Bren, dia cuma larang pa Pierre, "Jangan buang tembakan." Nah, jadi nyanda jadi. Mar ada Yanti. Oh, iya, Bapak. Terus Pierre keluar, nyanda jadi itu Bren. Pierre keluar, depe tangan di paponi. Kong dia tanya, "Ada apa?" Macam sama di film itu, itu sapa, Tun? "Ada apa?" Kong orang manyao, "Mana Nasution?" Kita dengar betul Pierre bilang, "Saya ajudan." Nah, gitu. Jadi dapa dengar tu, "Saya ajudan." Nah, nyanda dengar tantu ajudan. Ajudan, cuma dengar Nasution. Cuma dengar Nasution. Saya, kalau di pendengaran saya, masa dia mo mengaku Nasution, eh? Saya ajudan Nasution. Dapa dengar jo Nasution, pi rua Pierre. Pi rua Pierre. Dorang pikir itu bapak. Ya? Dorang kira bapak sto. Kong bapak deng Pierre kong baku mirip. Iya, mirip, mirip. Iyo, mirip dang. Ah. Langsung kita dapa lia Pierre di gas, ada gas, truk, truk, baru lain-lain, gas, Biar di mua tege. Ah, terus itu baru ibu so bataria. Oma langsung ke belakang atau dipangge, dipangge? Ah, ibu so bataria, "Alpia, cepat, ade." Ah, begitu. Oh. Kong torang dua baru ke sana. Oh. Baru lia ade. "Alpia, lekas, ade." Ha. Baru kita maso di torang tiga pe tampa tidor, ade so di tampa tidor di situ so mangkaras. Kan ibu ada pelok lagi to? Ibu pe baju penuh darah. Nyanda badarah, Papa. Oh. Nyanda keluar darah. Astaga, berarti itu di museum salah. Nyanda keluar darah di tempat tidor, nyanda ada sprei putih torang. Oh, dia pica di dalam. Pendarahan di dalam. Oh. Nyanda. Kong ibu terus pasang semua lampu, terus pesan pa kita. Apa ya, tinggal di rumah, jaga rumah. Oh, kita bilang, "Nda mau saya ikut, ikut, saya ikut ade rumah sakit." Ikut no. Ah, deng supir itu bapak pe kemanakan Saidin, SH Lubis. Saidi Lubis, SH. Aduh, kok. Ponakan. Ponakan, iya. Kong itu oto torang nae SAB. SAB. Oto apa itu? Land Rover. Oh, tinggi. Land Rover. Jadi nae itu kita di belakang, oma, ibu. Waktu nae bawa pa ade, tu penjahat-penjahat so nda ada? So nyanda. Oh, so nda ada. So sepi. So siang, toh? So sepi, ya. Nyanda begitu siang, masih agak, ya, setengah 5 lah. Setengah 5. Kira-kira setengah 5. So nyanda, sepi jalang torang. Teuku Umar, Cik Mutia, terus Cikini, terus Parapatang. Itu di Parapatang itu, bapak itu KKO pe markas. Markas marinir dulu de pe istilah. Jadi kita bilang pa Saidi, "Eh, stop dulu." Ibu nyanda. "Stop dulu, stop dulu." Nanti kong stop oto, tapi turun dari Land Rover, langsung itu pigi di orang di muka pintu markas marinir itu. Begini tuh, kita cuma bilang, "Selamat pagi, Bapak." No, kita pake daster di Jakarta. Nyanda, cuma daster deng itu CD. Daster le manipi. "Selamat pagi, Bapak." "Selamat pagi. Bapak mau minta tolong di rumahnya Pak," nyanda bilang jenderal, "di rumahnya Pak Nasution ada orang jahat." Cuma itu kita bilang, baru kita bale, baru pigi di rumah sakit. Nah, pigi di rumah sakit, dokter-dokter, aduh, dokter-dokter semua so ada. Ada itu bahagian di operasi kamar itu ibu pe kenal keluarga, dokter Eri Sudero, masih so mati semua. Jadi sudah so tangani so dokter ginjal, dokter paru-paru, dokter, pokoknya dokter semua, ahli-ahli itu. Waktu sampe hari malam itu tu dokter pribadi so ada? Nanti dapa tau ke belakang, dorang nanti, nyanda, nanti datang. Dokter Om Amino, Amino. Amino. Oh. Dokter Amino. Nanti datang so, dorang so baku kase tau. Nah, ini tau dorang baku kase, oh, dulu istilah de, bukang HP, talkie-talkie dulu, iyo, de pe istilah SSB. Barang. Itu ada de pe barang panjang, kong dorang bilang kan, talkie-talkie. Ancang ada. Itu dulu, nyanda ada HP dulu, iya, cuma de talkie-talkie. Baru ada itu telepon rahasia, iya, kah? Jadi dokter, jadi kira-kira ma jam 7 liwat, jam 7 liwat ka setengah 8, itu no ibu ada babise pa kita. Kita baba di sudut kamar operasi sama deng kucing basah. Dudu manangis. Dudu kita di lante manangis. Ade so di tampa ini so sementara dibeking bersih, periksa ini, periksa itu, periksa segala macam, de persiapan operasi. Baru ibu panggil, "Apia jaga ade mo operasi, ibu mo cari bapa. Nintau di mana." Oh, ibu cari pa bapa. Karena ibu sendiri, bapa. Karena ibu sendiri bawa pa bapa pigi di basembunyi dari Kong dari belakang sana, pier pe tangka, bapak pe ibu, ibu ajar, memang ibu, ibu lagi. Bapak-bapak nde balompa di kedutaan Irak. Tinggi? Pagar tinggi. Kong dia keseleo, ada perban, dia kira kena tembak. Bukan kena tembak. Keseleo karena balompa, tainjang di pot bunga kata. Kong luka. Keseleo de pe kaka, kaki. Nyanda luka, begar, bang. Kong basembuh. Di drom, nintau drom minyak tanah, drom bensin di garasi orang Irak. Kong dia basembunyi. Kong cuma ibu tau yang mama na bapa. Masih ada tembakan di garasi Irak. Kong orang dari muka bataria, "Ada orang lari. Eh, ada orang lompat." Tembak, kena itu garasi orang Irak. Nah, baru ibu bilang, "Alpia jaga ade." Bapak, "Alpia jaga ade mo operasi." Oh, iya, iya. Ibu pigi cari pa bapa. Kong itu, ibu cari pa bapa, ada ambe pa bapa di gerak. Masih ada dia, nyanda bajalang dia, tetap di situ. Tetap di situ bapa. Kong ibu datang, bapa ada di situ. Kong diambe, iya. Diambe pa borang kah, Om Rur kah, di oto. Ada bawa, tutu deng selimut. Di bawa. Bawa di Cipete. Oh. Sekarang jadi sanggar Ade Irma. Oh, di Cipete itu, di Cipete, iya, sekarang. Mar kita belum pernah pigi. Sanggar tempat persembunyian Pak Nas yang pertama. Di Cipete, dekat rumah sakit Fatmawati. Sekarang jadi sanggar. So itu kita kan. Ada kok kita pe kenal. Waktu oma pigi di rumah saki, tu rumah so kosong. Apa? Waktu oma pi di rumah saki, tu rumah so kosong. Waktu di RSPAD? Iya. Aro. Iyo, di RSPAD. Tu rumah di Teuku Umar so kosong. Banyak. So ada orang jaga. So ada, so ada oto banyak, tapi nintau sapa lebe dulu, ade lebe dulu atau keluarga Panjaitan. Karena Oma ada jaga pa ade sampe abis operasi? Sampe mati. Selama operasi oma ada? Ada, mulai operasi sampe mati di situ, makan, tidur, mandi. Yanti dang, Yanti? Yanti datang-datang. Oh. Yanti ke penako, kasiang. Oh, na. Oma sampe tanggal 5? Iyo. Nanti pulang ade so mati, bawa di rumah. Nyanda tidor, nyanda, ya. Makan, makan, tapi tidor. Cuma duduk aja dia, Pak. Tanggal berapa dokter sapa? Amino. Ada minta pa oma lia pa Pierre? Tanggal 3 Pierre pe angka dari lobang buaya. Kong suruh lia pa oma. Oh. Tanggal 3 ka tanggal berapa dorang diangka dari lobang buaya, di dapa? Oh, re salah. Tanggal, aru kwa tanggal 4, kita nintau lagi depe tanggal. Oh, oma yang lia. Jadi oma yang pertama kali diangkat dari lobang buaya, Bapak, yang paling atas, Pierre. Karena Pierre dibunuh ke belakang, dibunuh. Dia pe badan lengkap? Ya. Dia pe badan lengkap? Oh. Dia pe lengkap semua. Nyanda dipotong-potong, no? Oh, nyanda. Mar penuh luka. Cuma nintau ditembak atau nyanda lia kita lagi kan. Oh, so bangka. So bangka, so besar. Mar oma dapa kenal, eh? Ih, kasiang. Baru kita lia dang. Da suruh kenalin kalau dia Pierre atau sapa. Oma kasiang ene ku maru masing ka Tuhan tau. Tuhan liat oma. Orang lain nyanda lia, cuma ya dokter-dokter lah, Om Amino ka datang, dokter Amino ambil pa oma di kamar operasi situ, di tampa operasi. Kong pi di ruang jenazah. Ya. Pi di ruang mayat. Datang di ruang, di ruang mayat di RSPAD di sana. Iyo, diambe kita suruh liatin kalau memang betul ini Pierre. Kita bilang, ya, dapa kenal di cincin, cincin permata ijo, mas, ijo, ada. semua. Nyanda. Lengkap. Depe muka nyanda rusak? Aduh. Dorang so sementara mo kase bersih to dorang. Di kamar mandi. Paling di bawah Pak Yani to. Oh, iya. Kalau mati dari rumah to, Pak Yani. Ini menurut cerita sudah. Memang kita nintau kan. Baru kedua, Panjaitan mati dari rumah to. Panjaitan banyak korban. Depe ade, depe kemanakan, depe babu, tukang masak di mati, tukang tembak. Ditanya to, di mana itu kamar. Jadi ke ruang pembantu ya. Jadi oma mujur, no? Ya. Mujur. Oma mujur nda ditembak. Nyanda, kalau oma sa rasa ya, kalau oma waktu itu ya, Bapak nda tahu oma. Cuma di tampa itu no, torang dari itu sesudah so ada aman sedikit, baru pigi deng ibu, deng ibu, Yanti, oma, ajudan, pigi itu keliling itu dorang itu jenderal-jenderal yang ditawan, yang di ini, Pak Yani. Aduh, ada lebe de cerita, tapi dorang pe cerita itu nanti. Waktu tanggal 5, tanggal 6, Yanti so nda skolah. Sapa? Yanti. Nyanda, nyanda baskola, nyanda. Nintau nanti tanggal berapa baskola. Onde Yuti, ti, ndai ko mariga saun daun. Ti lo.